Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Honey Sweep, 2023 kum a chun release ana kibol in ahi. Thusim hi lungsetna um in, ajona chan gei ina ngai ding uvin ikitem uve. Movie kipat na hin pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Chen ahin, Chen hi jingkah seh pung 6 le hin atho jin, atho teng le amai akiphet in, aha akinot in, akisutheng in, pung 8 chet le hin duty ajon jin ahi. Ama jong ache teng le lampi a hin breakfast a aneh ding hi neh thei hi akichoh pa jin, hiti chun duty mun hi ajon jin ahi. Chen natoh hi chips neh thei ho khu ipi le ipi lhah koma hile chi le malcha akitoh in, atui dem ti ho chu ahin. Aman jong gunchu tah in na atong jin, aloi dang ho vang chu 12 kah ahin, jingkah an ane ji uvin, break a dingin a room lang akijot ji tauvin. Ahinlah Chen vang hin 12 kitoh chet teng le hin, hiche lai mun a athilsem ho chu ane jin, apam lang potdoh lou a chun pung 5 chan chan hin na atong be jin, pung 5 hung kitoh chet teng le in lang in akile jin, nilhah lang pung 6 kah a chun an ane kit jin, hiti chun TV ave in akicholdo ji tan ahi. Nikhat hi Chen koma chun media ho acheuvin, media ho chun hiche neh thei asem ji dan thu ho interview bol ding atiuvin, agasei tauvin ahile, Chen jong chu ahung nom in, Chen in jong hiche aneh thei sem ji dan thu chu ahin sei tan. Asei pet laitah chun media ho chun video chu apost uvin, lekha khat na kisut script khat chu simsah ding ati tauvin ahile, Chen chu anom tapon. Chen anop lou phat na chun hiche loi chun, sim in, imacha boi lou ding ahi e, phone a jong nalim kasuh blur diu, koimachan nang nahi nahetdoh lou diu ahi, atin asei teitei tauvin ahile, Chen jong chu anom in, hiche lekha asut u chu ahin sim tan ahi. Hiche video chu atohna mun a alamkai ho, a boss pa chun ana mudoh tauvin. Hiche amudoh phat uva chun amaho chu alung ahang behseh jeng uvin. Chen koma chun a boss pan, ipi nabol nam atin, ahouseh in, hiche lai mun a kaidoh ding ati jongleu, hiche lai company a thil ana viral ho, ana che tahtah ho chu Chen a kona ahetdoh u ahi kit jeh chun, hiche lai mun a kaidoh hen lang hile, company dang khat in Chen hi hin kikou hen lang hile, amaho company sanga company dang min che jo kit ding ahi tah jeh chun, amaho jong akaidoh thei tapouvin. Hiti chun akihoukhom uvin ahile, Chen chu ni 10 chuti pe dingin akihou lha tauvin ahi. Hiche ni jan a chun asopipa Kim chu jail in a um ahin, jail na kon in ahin lhadoh tauvin ahile, Kim jong ahung potdoh doh chun, a upa Chen kom chun ache in, game kichepna a man ding sum hi aga kithum tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin, bank in ahin numei khat hi ahung kimu in, amin hi Lily ahin. Lily hi jineisa ahin, cha numei khat anei in, ajipa toh akikhen in, achanu toh amani achengkhom lhon in, loan ana lah chu asah jou lou jeh chun ama jong bank in ache in, kei numei changseh kahi in, sum lahna ding la kahepon, hiche ka loan lah chu kasah jou lou ding ahitai atin, ngaidam aga kithum tan ahile, chuloi chun nasah teitei angai ahin tipeh uvin. Lily jong chun sei ding dang ahetlou jeh chun, ahi ahile, hiche lai natohna mun uva hin na neitohsah tauvin, natohna mun neipeuvin, chuti hen lang hile, kalhasum sana hiche ka loan lah kasah jing ding ahi atin asei tan ahile, amahon jong asah lou sanga tiuvin, hiche lai mun a natong dingin akoi tauvin ahi. Lily jong atouna ding mun chun atouvin, loan la khat Kim chu phone call abol in, jing nikho teng le na loan lah chu hung kisah in atipeh tan ahi. Kim jong chun apetpet in a upa Chen chu phone call abol in, ipi nabol tam he u atin ahile, Chen in jong Kim koma chun, imacha kabol hih e, kei jong kanatohna mun a kona leave ni 10 kamu in, tua in a kaum ahi atin ahile, Kim chun Chen koma chun, achuti ahile jing nikho teng le bank in che in lang, ka loan lah sese chu nei gasah peh in atin, ama jong chu ada nom lou jeh chun jing nikho ahin Chen jong bank in lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, hetman lou kah ahin bank in mun chu agalhung tan. Bank in mun alhun a chun, ama phat ahilou lai jeh chun, touna ho chun atouvin ahile, chapang khat hi akom in aumin, chapang nu toh akidai lhon in, hiche chu alang khat a Lily chun ave in ahile, Chen hi mi phatah hiding chun agingmo in, ama phat ahung hi a chun, Chen chu aga kou tan ahile, Chen jong chu ache phei in, hiche asopipa Kim in loan ana lah chu abonchan thengset in asahpeh tan ahi. Chen in loan asah jou a chun, asakhao a hi sum nong apo lou chu ahin, gari angahna man, parking man chu 10, 20 apeh ding chu ahin. Hiche jeh chun aman jong Lily koma chun, sum nong nanei lou ham 10, 20 toh atin ahile, Lily in jong Chen chu me heu heu vin ave in, kanei poi atipeh in ahile, Chen jong chu akipatdoh in ache tan ahi. Anung nung a chun Lily chun adel phei in, step ma kon chun aga kouvin ahile, Chen chu ahung kinung hei in, ama jong chu akino val jeng jeh chun, step a chun ahung kipal in, ama lang jon a chun ahung kikho tho tan ahi. Hitia ama lang jon a kisep lhoh a ahung kikho phei chu, ga man hen lang le hi jing ding ahin, ahinlah akom ahin phah a chun aga ki-on in ahile, Lily chu tolsena in akinei in achat tapon ahi. Tol achu chu chun akhut a kon in 20 pum hi ahung kilih lha tan. Chen in jong aven ahile, o, kei eihung peh got dan hi o atin, hiche chun khotona neitah chun apoh in, lou in langa pui ding atin, alhaipi tho tan ahile, apam lang ichan ham alhaipi a chun, Lily chu agih val jeng jeh chun, aman jong alel behseh jeng tan, atha abei in, hiti chun tol a chun milah a chun alhu den lhon tan ahi. Chen in Lily alhuhpi chu, Lily chu ama chungin akijam in, khohelou in aum lhon tan ahile, akimvel a um ho chun ambulance akoupeh uvin, ambulance in lou in langa dingin apui uvin, admit abol tauvin ahi. Amani jong lou in aum lhon chomkhat jou ahin, Lily chun kho ahin he tan, kho ahin het hetna chun, Chen a phone chu ala in, emergency call chu ave in ahile, hiche chu asopipa Kim number jong chu um ahin, Kim chu phone call abol tan ahile, Kim chu abusy behseh jengin phone call chu ala tapon, alangkhat a number khat um kit chu phone abol kit in ahile, hichepa jong chun apick kit tapon ahi. Ahi chu Lily chun asopi ho chu ga hetsah ding ati chu ahin, ahinlah a phone call chu apick peh tapouvin ahile, aman jong aban chu acall be tapon ahi. Phat chomkhat jou ahin, Chen chun kho ahin he tan. Kho ahin het het chun a purse chu apeh in, Chen koma chun, hiche lai muna i um lhon na man, nang sum a kapeh ahitai, ken jo teng kapeh ding ahitai, atin ahile, Chen jong chun seibe ding ahepon, amani jong lou in a kon chun ahung potdoh lhon tan ahi. Apam lang ahung gei lhon ahin, Chen chun Lily chu lekha khat hin number ajih in ape tan ahile, Lily chun a phone number ahiseh in, kipa um e, na number neipeh atin ahile, Chen in akol a chun, ka number ahipoi, account number ahi, sum neibat neihin thotna ding, atin ahile, Lily chu ame siusiu vin, Lily in Chen koma chun, hiche lang kathina ding muna kona lou in neihin lhut, kakipah val jenge, kakipahna a restaurant in kapui nom e, che an nen che hite, atin ahile, Chen chun Lily koma chun, sum bon neilou ipi a neinehsah got ham, atin ahile, Lily chun, nang sum iman ding chu la, ken sum kabat kahin sah tengle apuna kasah ding ahi, atin, hiti chun amani jong restaurant lang jon a chun ache lhon tan ahi. Amani jong restaurant mun chu agalhung lhon in, thil aki order lhon in, akihoulim lhon tan ahi. Lily in Chen hi ipi dinga hitia hi abol ham iti ahile, loan agasahna a chu, Chen hi itobang mi ham, single hi ham, ahilouleh jinei ham, jinei lou ham ti aboncha ahetsoh kei chu ahin, chujongle aumchan avetna ahile mipha hi dinga agel jeh na chu, ama hin hitia hi bol bol a, kilungsetpi a, kingaipi a, kichenpi ding lunggel anei chu ahin ahi. Chen in asopipa loan agasah jeh chun, Lily in jong Chen asopipa hi Kim ahi ti chu ahe in, chule Kim hi miphalou ahi jong chu ahe in, ama lunggel a hi, hichepa hi kingaipi henlang, kideipi henlang hile, asopipa hin athi ma dem ahilouleh ipi asei dem ti alungthim ahi jeh chun, aman jong Chen koma chun, then kivop henlang hile nasopipan ipi agel dem tin adong tan ahile, Chen hin, kasopipa Kim hi miphalou ahin, ahinlah kaneo laiya mi toh kakiboina ahin, kathina dinga eina huhdoh jeh ahin, keima imacha kasei thei poi, kangailui e tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Chen jong doctor pa koma hin ache in, doctor pa chu check up akibolsah tan ahile, doctor pa chun, natahsa a hi boina imacha aumpoi, chips naneh ji ho chu ne tahih in, tua hi bu tahtah ne ji tan ahin tipeh tan. Ama jong kipah tah chun ahung potdoh in, apam lang ahung gei chun asopipa Kim chu phone aga bol in, asopipa koma chun doctor pa in aseipeh ho chu aseipeh tan ahile, asopipa chun, gel thupin jong anei pon, naduhduh ne inlang, naduhduh don inlang, nanop nop in um in, ahin tipeh tan ahi. Hiche jou chun ama jong pharmacy a che in lou akilah in, lou akilah jou a chun Lily chu phone call aga bol tan ahile, Lily in Chen phone call amu phat na chun aga me hiu hiu in, hichepa hin kasum bat hi eithum kit got in tante atin, aga pick tan ahile, Chen in jong Lily in agel bang bang a chun, jan hi a sum neibat chu iti tin neipeh ding ham ahin ti tan ahile, Lily in Chen koma chun, ahipoi, nilhah teng le an nen che khom kit hite, hiche teng chule sum kapeh ding nahi atin asei tan ahile, ama jong chu anop le da um tapon, anom in nilhah ahin Lily chu hotel a chepi kit dingin angah tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Lily jong ahung tan, akimuto lhonin, hotel a che ding ati lhon phat na chun Lily in, ahipoi, Doctor hon apam langa bu naneh ding aphal lou u hilou ham, nanatna toh kitoh poi atiu hilou ham, hiche jeh a chun kihot in che hitin, neh tui tah kisem tin nana hite atitan ahile. Hitia Lily in akou chu, chen dinga chu numei in akouna amasapen ahi jeh chun, ajah jong achah in, a nervous lheh jengin, ache nom behseh pon ahile. Lily in, che che hite ipi nagel gel ham atin, ache lhonin, neh tui tah kisem lhonin, ane lhon tan ahi. A an neh pet lhon ahin, Lily in Chen koma chun, kei hi jinei kahitan, cha numei khat kanei in, kajipa aum tapon, ka boring lheh jing jin, nilhah bu neh jong hi ahahsa in hiche jeh chun, nilhah aseh le an neh in hung ji in tin, atemin akou tan ahile. Chen chu akiphalam in, hijongle ama dinga kipana tah khat jong chu ahin, hiti chun anop in, an neh jou chun Chen jong in lang kile kit ding aum tan, in pang lang chan chu Lily chun aga thah in ahile. Ache ding kon a chun, Chen in sum ijat ham hi aladoh in, Lily chu apetan ahile, Lily chu ada in, Chen chun ahipoi e, neh tui tah nei nehsah jeh a kakipah val jeh a kapeh ahi kilah in atin ahile. Lily chun akilah nom pon, hijongle asei teitei jing jeh chun aman jong aga kilah in, kui atin, ada tan ahi. Hitia kui in ati chu, Chen chu atha anom lheh jengin kipah tah chun in lang ajon tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Lily achanu chu in ahung lhung tan, in ahung lhun a chun, Chen ache chu ahe in, anu koma chun, Henu, mi nahin puilut nam atin ahile, anu chun, Henge boi, jing nilhah a kona an neh khompi ding kanei tai atin ahile. Achanu chu alung ahangin, anu koma chun, Najahcha lou ham, tehbet but tah a hitia naum hi, nami kihetpi pa chu pha hih ve ta atin ahile. Lily in achanu koma chun, Pha nge hih ding ham boi, aphat a aphat ahi bou ve, atin ahile. Achanu chun anil teitei in, Lily jong alung ahangin, Chapang kithip, na in hisah am, ka in chu kathu thu, kanop le kapuilut ding, kanop le kapuilut lou thei ahi, atin ahile. Hiche chun achanu chu ano in, alung ana in, a room lang akijot in ahile. Lily jong chun nommo asah in, ache lut kit in ahile, achanu chun, Pha jeng a chule, hiche lai hi nang in keu seh chu, atin ahile. Lily in achanu koma chun, Ahipoi e boi, hiti chun gel hih in, hiche lai hi eini in ahi e, hitia kom hi, hethem in, gel them in, atin, aga lhem tan ahi. Jing nilhah a kon chun, Chen jong an ne ding chun jang pet pet in ahung tan, chujongle, Lily chun Chen chu gari tol dan ahung ahil in, ahung kivop man tan ahile, loi phatah ahi, ahung hi lhon tan. Abang teng le hin, Chen hin, Lily te in a thil ase ho, pangkha hen lang ipi pi le chong chu, asem phat pi jin, hiti chun aphat atam jo hi, hiche lai mun a hin, asumang tan ahi. Chen in ni 10 chuti anei sunga chun, aphat atam jo chu, Lily chunga hin, asumang in ahi. Ni 10 jou ahin, ama jong duty aga che kit tan, a duty muna aloipa koma chun, Bai, numei ho hi ipi kibol hen lang le akipah dem, hausatna ham ahilou le ipi ham tin adong tan ahile. Aloipa chun, funny langsang hi ahin seipeh in ahi. Nilhah hi ahung hi kit tan, Lily le Chen jong ahung kimuto kit lhon tan, Chen chu atha nom dehset in. Lily in Chen koma chun, Ipi kibol le nati em, natha nom em tin, adong tan ahile. Lily gel lou lang beh, Chen chun, Kilum hen lang, ihung thodoh le TV kive hen lang, kilum hen lang, ihung thodoh le TV kive le ti chu avel vel in ahin sei tan ahile. Chen in Lily alunggel lou lang beh asei khah jeh chun, Lily jong chun seibe ding jong ahe tapon. Hiti chun amani jong akivailha go lhon tan, ajona chun Lily in Chen koma chun, Kihui lheh in kache nom hih e atin, avel vel in asei tan ahile. Ajona chun, Chen chun Lily thusei chu ahin manto in, Kihui lheh in kache nom e ti chu ahung hi tan, hiche phat chun ama jong atha nom in, kihui lha ding ahin apotdoh lhon tan ahi. Kihui lha a ache lhon na lang a chun, nungah gollhang ho jong hi adimset jeng uvin, nungah gollhang ho chu, bu aneh ding ho hi akipe to uvin, akinehsah to uvin, hiche amu lhon chun, amani jong athan anom thim thim lhon in. Hiche chun, Chen in, Lily hi gilkel tei inte tin, restaurant a chepi ding atin, restaurant a che lhon in, ineh thei aneh lhon in, akihoulim lhon tan ahi. Hiti chun phat ache che in ahile, nilhah hi ahung hi tan. Nilhah a hin amani jong TV ve ding hin ache lhon tan ahi. Hiche TV vetna muna chu gari sunga tou vet den ding chu ahin, amanin jong ave lhon in ahile. Hitia vet lhon laitah chun Lily in Chen koma chun ama story tahtah chu ahin seilha tan ahi. Lily in Chen koma chun, amasa a kajipan eidalhah, kajipan jidang eineisan ahi tia kasei chu kajou jou kasei ahi. Kajipa hi athi ahitan, kajipa thi jou a chun, a inkote chun kachanu hi kilah ding atiuvin, keiman jong kachanu kilah ding katin, hitichun kana kiboi uvin, a inkote chun voh jong eina voh uvin, kahapan hatna jal a chun kachanu hi kakilah in, hichea kon chun kachanu toh kachangset a nun kong kivah lhonin, Tuni chan ahin lunggel ngapna ding kanei lou lai jeh hin, kalunggel hi among thei mong mong pon. Tuni nikho a nang nahung hi kakipah behseh jenge tin, hitia alungnatna ho ahilou ahile athilto ho chu aseiyin ahile, Chen in hiche ho ajah chun nommo asa lheh jengin, Lily in jong Chen hi alungset mong mong, kichenpi teitei ding ati jeh chun, hiche pet na chun kiss bol ding atin ahile, Chen chu anom mong mong pon. Chen chun a itia ana bol khah lou jeh chun a nervous lheh jengin, ajahcha lheh jengin, ahinlah Lily chun by force a chun Chen chu kiss abol tan ahile, kiss bol pet na chun Chen chun ladoh ding atin ada in, Lily chun atuhchah khet jengin ahile, hitia atuhchah val jeng jeh chun Chen chu ajun ahung soh tan, jun tha dingin apam lang hin ahung potdoh lhon tan ahi. Apam lang ahung potdoh lhon a chun, Chen atukang chu ahung kisut kit in ahile, akimvel a gari kinga jouse chun asunga chu mi um soh kei ahin, mi ho chun hiche teni pi hon ipi abol lhon ahi dem atiuvin, anuisat uvin ahi. Chen hitia aum chu Lily chu ajahcha behseh jengin akiphalam in Chen koma chun, nei ngaidam un, kei chu nangaichat ding ham katia, phat kisuh pet katia kabol jeng ahi atin aseijin ahile, Chen in jong Lily koma chun, kei jong nei ngaidam un, acting kabol vale atin, amani jong in lam jon dingin ahung kile lhon tan ahi. Jan asot thim tan, Chen jong in agalhung tan ahile, athim le lut jengin, kot aga lut ding kon a chun light ahung kivah tan ahile, aking behseh jengin, asopipa Kim chu ana hitan. Kim jong chun Chen koma chun, tuchan chan hoiya nache ham, kei in a sotna kium ta atin ahile, Chen in asopipa Kim koma chun, Lily kiti numei khat toh kagavah doh lhon ahi tin aseitan ahile, Kim in jong Lily chu koi ham atin athu chu ahin khol tan, ajing nikho hin Lily chu restaurant khat hi akimutopi in, Lily koma chun, najahcha louva, nang jineisan ka upa Chen nahin kivoppi ham, sum neh mang ding nati ham, aban nahin bol kit a le phalou ding ahi tin, anop nop chu agaseiyin, agahouse tan ahile, Lily chu akiphalam lheh jengin, alunggel anommo lheh jengin ahi. Jan ahung hitan, jan ahin aloi agol jouse in lang jon in ache gam tauvin, ama alunggel anop lou jeh chun, a duty bolna chun kingaise tah chun aum in ahile, hiche pet don tah chun pasal khat hi agache in, hichepa jong chun, nang tobang bang kei jong kahi e, kei jong kahinkho anom hih e, ngo bu kane khom hite atin, hotel mun khat in apuiyin, hiche chun akihoulim lhonin, hichepa chun, kei jong kajineina hi kum 8 lang ahitan, ahinla tua kajinu hi mi chom toh akicheng tan, kachangseh kahitan, ka boring lheh jenge, eini kichen ding hitam tin aseitan ahile, Lily chun donin jong aneipon, hichepa chun akhut chu aga khoiyin ahile, Lily chun akhut chu aladoh in, neikhoi hih in, neitongkhai hih in atin, hichepa chun, hiche ni jana chu anop le dah a bolchah ding ahi ahin titan, ipi ham chu aseitan ahile, Lily jong chu alung ahangin, hichepa chu back kick side kick ahin nehsah in, in lam jon dingin ahin dalha tan ahi. Lily jong lunggel nommo tah in in lang ajon tan ahile, agel phah le hel Chen chun lampi hin ana ngah tan ahi. Chen in ipi dinga ana ngah ham iti ahile, Chen chun phone call ana bol non jing chu ahin, ahinla Lily chun ana pick pon, apick lou jeh a chu ama chu lungdong a, hiche a in langa chu ana che le ana um kit lou hitia chu ana ngadoh chu ahin ahi. Amani jong atou lhonin, akihoulim lhonin, Chen jong Lily koma chun, tuni nikho a chun chips kaha neh behseh jengin, ka oi ana tai e tin aseijin ahile, Lily in Chen koma chun, hichea chu natoh jing ahile, chips chu neh lou ji umlou ding ahin, hiche jeh a chu resign kibol lang hai jengin, hai in lang in in um jongle chun, min nahin kikou ahile, sum tamtah tah namu tho ding chulem tin aseitan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Chen jong anatohna mun in achen, hichelai muna kona ahai ding thu chu aseitan ahile, alamkai ho, a boss pa abonchau chun alung adong soh jeng tauvin, ipi bola hichea kona hai go ham ti akhol uvin ahile, amaho chun numei khat nu jeh a hai go in ahin he uvin, hiche phat chun pasal khat hi Lily toh Chen akikhen lhonna dinga akikah a gajao ding ahin asol tauvin ahi. Alangkhat a Chen asopipa Kim jong chun aloi numei khat nu kom chun, Lily toh Chen akikhen lhonna ding plan hin gongin atin ahile, hichenu chun Lily a ex pa chu anganse tan ahi. Lily a ex pa hi gol man ji ahin, hichepa chun Lily chu phone call ahin bolin, agol achoi a, hichepa chun akikhen lhonna dinga gihna khat hi ahin nei tan ahi. Hiche jouva kon chun a ex pa in ahin gihna chu, ahin houna chu asumil thei tapon, alunggel in agel jingin, alunggel anommo lheh jengin. Phat chomkhat jouva hin Chen toh amani jong restaurant in ache lhonin, hitia ache lhonna jong chun alunggel ahin, a ex pa in agihna chu ageldoh jingin ahi. Amani jong restaurant mun chu agalhung lhon tan ahile, khat langa anatohna muna ahin solpau Hichepa chutoh ahung kisuto tauvin, ama jong chun, kei jong kahung jao ding ahi atin, restaurant chun athum uva chun alut tauvin ahi. Asung alut uva hin, neh ding aki order uvin, ahung pa chun Lily chu ipi ham asei in akihoupi in ahile, Lily chun donin jong anei pon. Chomkhat jou chun kajun soh e tin washroom lang ajon tan ahile, lampi a chun aloi a best friend nu ahin mu tan ahi. Lily in ahet lou vanga hiche a best friend nu hi Chen asopipa Kim chun amanchah chu ahin ahi. Hiche phat chun Lily in jong hiche aloinu chu ahin puilut kit in abonchauva chun atoukhom uvin, an aneh uvin ahile, an neh nauva chun hiche ahung pa chutoh aloinu chu ahung kideicha to kit lhon tan ahi. Alangkhat a Lily a ex pa ama suboi dinga hung pa chu lampi a hin truck khat atat kha in athi tan ahi. Hiche atah khah lona jeh chu anunga apu gul akichunna chu ahin phut vanga achuh khah jeh a atah kha ahi. Hiche a hin ama atoh ding, atham ding, abol ding jouse akichai tan ahi. Alangkhat a Lily in jong a ex pa gari a accident a athi thu chu ahin hetan. Hiche ahet phat na chun amani jong ama vil a chun agache lhon tan ahile, hiche langa chun achanu in jong amani chu ahin mukhom tan. Hiche amukhom phat na chun achanu jong alunggel anommo lheh jengin thipbeh chan adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Lily le achanu le Chen chu restaurant mun khat in ahung kimuto uvin, Chen in jong Lily achanu koma chun, nanu toh keini hi loi khat a kakivop lhon ahibou e, tin aseiyin. Hiche pet don tah chun Chen asopipa Kim chu hiche lai mun a chun ahung lut tan. Kim in a upa amu phat na chun amei phep tah akhet peh in, hiche nupinu hi toh kivop hih in kati hilou ham atin ahile, Lily jong alung ahangin Kim chu amei phelep tah hi abeh peh kit tan ahi. Amaho inko jong aboi lheh jeng uvin, Lily achanu jong chu alung ahangin, anu chu lunghang tah in adalha tan ahi. Alangkhat a Kim jong chun asopipa a upa chu Chen chu adalha tan. Hiche jou chun Lily in Chen koma chun, nasopipa in hibanga eidei louva ipi dinga kanung najui lele jeng ham, neidalha jeng tangem tin adalha tan ahi. Hitia Lily in Chen adalhah jeng hi koi dinga jong nomlou ding ahin, Chen in jong nommo asa lheh jengin, ni ijat jou ham ahi, nilhah khat hi Lily komin achen, ngaidam akithumin, aman alungset tahtah na ho chu agaseilha tan ahi. Hiche asopipa Kim in jineisa numei amu nomlou dan chu phatechan aseipeh in, chule Kim hi ama apenpi tahtah, asopi tahtah ahilou dan ho jong chu aseijin ahi. Ama hi anu u te cha ahin, anu hi numei chavai tah ana hin, ajipa hi ana kikhenpi in, hiche jou chun hiche achapa hi ana dalha in, Kim hi kei kanu tahtah hin eina vah lhonin, hitia chu ucha bangin kana um lhonin ahile, nikhat hi hiche anu chu ahungin, anu chun kanu ahung kinahpi in, avoh in, achapa Kim hi ahung kipuidoh in, phat sot che nailouvin, jithah anei kit in, achapa chu adalha kit e tin aseijin. Hichea adalhah chun, gojuh lai ma ahin, kanu hin kei eikipuiyin, vaipho kakikhuh lhonin, gojuh laitah chun Kim chu kagahol lhonin kache lhon tan ahile, road mun khat ahin gari khat ahung kitolin, gari chun eitat lhonin ahile, kanu chu hichea chun ana thi paipai in, hichea kona chu keima jong kalhu a itham kisuhkhahna khat kana neiyin, hitia hi thil kamanghil paipai ahilou ahile, atanang thim tobanga hi kaum ji ahi tin, a story aneo lai thu chu asei tan ahi. Hitichun amani jong akihoulim lhonin, Lily te in lang chu ajon phei phei lhon tan ahile, Lily te in a kona mi pen gin hi ahin jo lhon tan, amani jong adel phei lhonin ahile, hichea chun Chen asopipa Kim chun Lily achanu chu ana gep chu ahin, hiche phat chun Lily jong chu alung ana behseh jengin, Lily chun, najahcha lou ham tin ahouseh in ahile, Chen jong chu alung ahangin asopipa chu aneo a kona ana voh khah lou hiche nikho chun voh kit in avoh in, hichea chun Lily in jong amani ucha chu in a kon chun ahin nodoh in, hiche nikho a kona chun Chen le Lily jong kimuto louvin aum lhon tan ahi. Hitichun phat ache che in ahile nikhat hi Chen in jong anatohna muna kon chun resign ahin kilah tan, ahung hai tan. Hiche jouva kona chun Lily angai ding toh ju don hi ahin pan tan ahi. Ju chu nasatah in ahin don in ahile, alim man tapon, achat thei tapon, asopipa Kim chu ale boi kit tan ahi. Hitichun ama jong Lily ngaina chun hinkho amangin, restaurant in Lily toh an aneh ji lhonna mun chun achen ahile, hichea chun Lily hi nikhat hi atah bahbah in ahungin, Lily koma chun aman jong, gari toldan neihil kakipah val e tin aseijin ahile, Lily chun, hiche gari chu second hand a kakicho ahi, atin ahile, Chen in Lily koma chun, kanatohna muna kon kahai tai, atin, Hitichun amani jong ahung kijotdoh lhonin, in lam cheh kijot ding lhon tah jeh chun, Lily in jong imacha sei talou chun, thipbeh chan adalha tan. Chen in jong Lily chu gahou ding atin ahile, ahou ngam jep pon, hitichun lunggel nommo tah, mitlhi doh pum a chun, in lam akijot tan ahi. Alangkhat a Lily jong in alhun a chun, amitlhi adoh in, Chen ngaina chun hinkho amangin ahi. Hitichun phat ache in, ni ijat jou ham ahin, media ho chun live a interview bol ding hin ahin kou kit tauvin, ama jong ache kit tan ahi. Hiche a abol got nau chu, sumsan hoina tah chu numei khat jeh a adalhah jing jeh chu ahin, aman jong interview bol ding atiuvin ahile, hitia interview abol got lai tah uva chun phone call ahongin, aman jong aga pingin ahile, Lily toh ana sukhen got pa, ana tohna lui a pa, pasal pa chu ana hitan. Hichepa chun ajou jou ahin seipeh in, Lily leiset in aum tapoi, ahin tipeh tan ahile, aman Lily toh ana kivop lai lhon, ana kidai lai lhon, ana kinou lai lhon chu ahin geldoh in, hiche phat chun live show a chun Lily alungsetna chu nasatah in ahin seitan ahi. Hiche thu chu asopipa Kim in jong live chu ana ve in ahile, apona lheh jengin ahi. Chen in Lily alungset dan aseina chun, ajona in "I love you" atin ahile, alangkhat a Lily in jong live chu ana ve in, atouna mun a chun "I love you too" atin ahi. Hiche jou a chun asopipa Kim chu Lily achanu kom chun ache in, ngaidam akithum in, a upa toh anu akilungset ding dan lhon chu phatechan achanu kom a chun aga seitan ahi. In alhun a hin anu chu lunggel nommo tah in ana um in, anu kom a chun, "Henu, ipi nakap kap hi e, thei neihin atpeh in," atin, a room in ache in, akijam in, anun jong thei chu ahin choipeh in, insung ahung lut na chun, a laptop a chun Chen houlim na chun ana kilha in, Lily achanu chun anu kom a chun, "Henu, che in lang, na hero pa toh kakimuto tan," ati tan ahile, Lily jong chu athanom behseh jengin, athoh keke chun in pam langin ahung lhaidoh tan ahi. Lily in agari akimat in, Chen toh kimuto ding Chen umna lang chu ajon phei tan. Chen jong chun Lily toh kimuto ding atin, gari chu ahin kitol in ahile, lampi a hin akitoh lhon tan. Lampi a akitoh lhon a akimuto lhon a chun, Chen jong chu agari a kon ahung kum in ahin del tan ahile, Lily chun ipi ngaito tam, agari anung hei in, hitichun ajam tan ahile, Chen chun del kit tin akeng a chun ahin del tan ahile, ichan ham adel a chun akhop behseh jeng tan, hitichun ading tan ahile, Lily in jong agari ahin ngah in, agari a kon chun ahung kumlha in, amani jong akidel to lhon in, akikol to lhon in, hiche a chun Chen in Lily chu force in kiss abol tan ahi. Hichea scene ahung kikhel in, amani jong akicheng lhon tan, restaurant khat jong hi ahong lhon in, Kim jong chun hiche lai mun a na atong in, Lily achanu jong chu aum in, kipah tah chun hinkho hi amang khom tauvin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin sei in, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.